TTAADC haphangni phaisingtwi Ompi Sub-Zonal Office tangjagwi tongmano thangwi naikha EM Ronel Debbarma tei logio manjakha engineer rokno khobwi EM Suhel Debbarma akosong. Dipor jorao chini Honorable EM Sports tongo logi, chini Executive Engineer tongo, tei chini o naikolnai SDO rok tongo. PWD ni hoite je tangjak tongmani o sub-zonal, Ompi sub-zonal, omono chwng naiphaikha. Work onek 60-70% progress wngjak. Hopefully Durga Puja rokni swkangno paithanai hwnwi kok rwkha. Omono tini naina phaio. Tei tabuk next visit wngkhe chini Roisabari thanai. Haikheno chwng dui tinta spot o tini je sub-zonal tangjak tongo chini ADC haphangni hoite, omono chwng visit khai tongo, work ni progress nai tongo. Ebong samung teibo dati painani bagwi engineer rokno ba contract agencies rokno sai tongo. Hambai. Total kai bwswk kwtal khe mankhe? Total noita sub-zonal tangjakmani sara Tripura.